Чэ, өссө төгүл дорооболоруҥ. Бүгүн биһиэхэ Захарова Ульяна Викторовна ыалдьыттыыр, кини буоллаҕына кулууп дириэктэрэ. Аны билигин дьэ биһиги Ульянаттан көрдөһүөхпүт. Ульяна, эн бэйэҥ билигин ханнан сылдьаҕыный? Үтүө киһинэн Сибидэ мин буоллаҕына Өмөкөөн Тымныы оройуттан сылдьабын. Мин Тымныы оройу культура дьиэтин дириэктэрэбин. Өлүөхүмэ Өймөкөөн бэйэтин дириэктэрэ. Ээ, аха. Аха. Онтон холобура бэйэҥ туох специальностааххыный? Бэйэм туох диэхпиний? Математика учуутала этим. Ээ, аха. Бес үс-түөрт сыл үлэлээн бараммын культура эйгэтигэр көһөн хаалбытым. Оннук курдук Аха. Төһө өр буолла үлэлээбитиҥ? Алта сыл. Ээ, ырааппыт эбит, опыттаах директор эбиккин дии. Аха. Чэ, нэһилиэгиҥ туһунан, нэһилиэнньэҥ төһө элбэх ахсааннааҕый Өймөкөөн нэһилиэнньэтэ? Өймөкөөн нэһилиэнньэтэ 856 киһилээх. Онно ол били Өймөкөөҥҥө бэйэтигэр икки участок баар сөп. Биир Хара Тумул, биир иккис Биэрэк Үрдэ диэн сөп. Биэрэк Үрдүгэр эмиэ филиаллаахпыт. Ол онон Биэрэк Үрдүгэр 187 киһи практически оннук. Онтон ол холобура эн эһэҥ кулуупкар хас штаттаах кыный үлэһити? Кулууппар бэйэбин кытта алтабыт, филиалбын кытта ахтаппытын 12 буолабыт. 12 киһи диэ. Чэрэ билигин дьэ хайдах олороҕун тыа сирин кулууба диэн бу тымныы полюһун, тымныы оройун дойдутугар хаамай тымныыга олорор биһиги Саха сирин улууһа дьэ хайдах олорор тыа кулууба? Оттон этэҥҥэ. От этэҥҥэ. Төһө элбэх клубнай формирование иҥин төһөнү холобура ити госзаданиеннан иҥин былааҥҥытын толороҕут дуу? Эһэнэ муниципальное задание буоллаҕа дии. Муниципальное задание бутун толоробут. Сорох өттүнэн аһара элбэх, сорох өттүнэн таһин. Онтон норманан баран иһэбит. Формированиеларбыт буоллаҕына та ырыа, само собой, үҥкүү, фольклор, вокальнай, виа, инди курдук туттар бааллар, иис, ин өттүлэр эмиэ бааллар, сылдьаллар. Тол ити аата билимааран миэхэ Артем Николаевич били эппит биэс көрүҥэр бардыгар эһиги биэс көрүҥүнэн бу норуот айымньытынан үлэлии олорор кулууп эбиккит уонна буоллаҕына холобура дьэ ыччат киһи ыччат оҕолор уонна оҕолор төһө эһиэхэ сылдьалларый? Формирование дуу или Уопсайынан. Уопсайынан диэ. Уопсайынан тун оҕолор оскуола оҕолоро иһин ыдьаллар. А так ыччат өттүгэр хайдах диэхпиний? Ыччат өттө аҕыйах курдук. Тайытахха эр киһи өттө бартанаат көмүскэ бараллар. Эһиэхэ көмүс хостооһуна. Аха, көмүскэ үлэлии бараллар диэбит курдук. Ол иһин чуть аҕыйах курдукпут. Это, это иһин лидердаахпыт. Антон? Лидербыт баар, оттон как есть хайыыбыт. А так по документам, по прописке күүстэн тахха ыччат бар. Диэн уже бартын билэн олороҕут. Аха. Эһиги холобура бу ити мероприятиелар тэрээһиннэргэ ыытаргытыгар дьэ хайдах ыытаҕытый? Кимиэхэ анаан оҥороҕутуй? Холобура улахан тэрээһиннэри оҥорор буоллаххытына. Основном оттон уопсай буолар. Хайдах диэхпин, оттон били туохтарынан по плану баран иһэбит, уонна өссө били по тематике тема темаларынан барабыт туох ийэ күнэ була ийэлэргэ, эбээлэргэ индия курдук. Ону хаамай дьэ холобура дьон сэргээн сылдьар тэрээһинэ. Самый дьон сэргээн тэрээһинэ да спектакли эргиирэбиттэр диэн былырыын хайаабыппыт спектакль туруорбуппут онно хайычыллар эбит диэн аатыбыт кэтээн көрдөхпүт онно били обычно туохтар оҕолор киирэ тахха кэлэ бара дьааччылар били кэнсиэрдэргэ диэбит курдук да а так спектакльга олох саҥатын этэ олох анаан кыралыы улаханын театральный коллективтаах хоточчоҕуна баар Кулуупкутугар. Ээ, режиссерум үөрэхтээх. Режиссерум үөрэхтээх колледж культуры. Онтон үлэһиттериҥ хаҥа үлэһиттэр дуу специалистары? Специалистарым оттон бэйэм алта сыланнара киирбитим дии. Онно киирэн бараммын уже били бэйэм командабын хомуйарга диэн били хаҥа специалистары хомуйталаан. Ылбытым оттон хаҥа киирбиттэр да диэххэ. Үчүгэй дии. Бэйэҥ командаҥ оттон бэйэҥ кытта тэҥ үлэлиир буоллаҕа дии да. Холобура чоҕун эйиэхэ ол театральнайга режиссердааххын уонна туох специалистарын туох ханна туохтаахтарый? Штатка бар туох диэн худрук уонна оформитель эрэ диэн сөп. Онон буоллаҕына били туох оҕус кулубка сыаннаах оҕус үөрэхтээх дьоннор ылбытым диэбит курдук. Биирим режиссер, биирим уллаана хореограф. Ээ, үҥкүүһүт дии. Үҥкүүһүт. Наһаа үчүгэй дии. Аһаа, онно били охранникпар буоллаҕына звуковой бүтэрбит уол бар. Наһаа талааннаах, барытыгар ула звуковой, туохпут туохтаахпыт, студиялаахпыт. Ырыа, музыка оҥорор диэн. Ол кини барытын бас билэн олорор. Аппаратуранан иһин хааччыллыыгыт хайдаҕый? Аппаратуранан биһи хүрбэ сыллаахха били субсидияҕа хайааммыт ылбыппыт аһа гранна. Дьэ быйыл Өймөкөөҥҥө олоҥхо ыһыаҕа буолар. Онно тэрээһиҥҥит хайдаҕый? Тэрээһиммит оттон этэҥҥэ ааһан этин буола турар. Бу 15, 16, 17 чыгыларга НПК буолуохтаах. Научно-практическая конференцияҕыт буолар дии. Мастер-класстар иһин бөҕөтө буолан эрэллэр. Дьэ кыл хиэл оҥоһук бөҕөтө, олбох бөҕөтө тигиитэ хааланна. Бүтэн эрэр. Бүтүө диэн. Төһө элбэх киһи ыалдьыт кэлиэ диэн былаанылларый быһыыта улууска? Отон үһүйээнинэн 15 тыһыынча кэлии киһи кэлиэ диэн расчеттаналлар дии. Ата биһи нэһилиэнньэбит улуус үрдүнэн хэтэ тыһыынчаттан эрэ таххабыт. Икки төгүл элбэх киһи тиийиһикти. Элбэх киһи Дьэ кэтэһиилээх күүтүүлээх ыһыаҕабыт. Тутуу иҥин бөҕөтө баран эрэр. Тутуу оттон ол били түһүлгэбитин кэҥэтэн томторго буолар. Онно ол түһүлгэлэрин кэҥэттилэр, онно били туох аллык маспыт турбута. Өссө тойон ураһа индия өссө өссө би Моҕол ураһалар эҥин. Оннук. Аал луук маска уже оҥоһуллан бэлэм турар дии. Каркаһа. Каркаһа уже турбута. Хэп оннуттан дьэ туох ыарахаттары көрсөҕүнүй бу кулууп үлэтигэр? Директор киһи быһыытынан. Кулууп кулууп үлэтигэр диэттэн туох диэххэ документация өттүгэр диэххэ дуу наһаа элбэх били туох көрдүүллэр отчет Хотору-хотору биир көрдөххө биир же киэн курдук, но били атын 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 ааттаах диэбит курдук. Хос-хос ыытарбыты наһаа били бэйэбит үлэлиир мин үлэлиирбинэн чисто директорынан эрэ үлэлээбэппин. Хим биир үлэһиттэрбин кытта тэбис-тэҥҥэ били кэнсиэрдэтэн кэнсиэргэ туох диэтэххэ туох диэн Тэрээһиннэргэ бардыгар. Тэрээһиннэргэ бардыгар сүүлэһиччэбин. Ол быһыгар кумааҕы үлэтэ наһаа элбэх. Кумааҕы үлэтэ наһаа элбэх. Сайт диэтэхпитин олох уҥан түһэр Интернет хайдаҕый? Интернеппит оттон икки сыллааҕыта оптоволокно киирбитэ. Эрээри бытаан хотур-хотур быстар, сайын өттүгэр олох суох буолар ардыгар. Чэһэп Ульяна Викторовна эн билигин туохха үөрэнэ сылдьаҕын ити курсы повышения квалификации. Үөрэнэ сылдьаҕын дьэ итинтэн тугу биллиҥ, элбэххэ үөрэнниҥ, хайдах эбитий? Наһаа элбэҕи билбэтэ эбиппит. Сөп, наһаа элбэҕи тугу быраабыланы кэһэ да сылдьар эбиппит Оннук Сөп, били туохха били холобура ног тугун аастыбыт сөп. Ногпутугар буоллаҕына ааһарбытыгар туох оценка оценканы аарбытыгар наһаа элбэх туох ирдэбил баар эбит. Ону хайыырбытыгар ыарырҕатар ыарырҕатар эбиппит. Ыарырҕатыһыккыт өссө инникитин диye. Урут ааспыккыт да независимая оценка качества? Хайдара икки тыһыынча уон сыллаахха хайдара ахан хаалбыппыт. Билигин ирдэбилинэн курдукканан аһаа хайдара ыарахан Һэ, уоннаттан эбии холобура ити эн бу алта сыл үлэлээбитиҥ тухары семинардар эҥин эһиэхэ буоллар ду бу республиканскай семинардар методическай көмөнү эҥин хантан ылаҕытый? Семинардар диэ. Онно миэстэтигэр тиийэн семинар буолбата быһыылаах дии. Атын ковид буолан хаалбыта, онтон туох буораҕа буолан хаалбыта диэн курдук наар маннык көстөр көһөн иһэр. Аны ти онлайн семинардартан онлайн семинар туһалаах дуу маннык утары көрсөн олорон утары көрсөн олорон маннык атах тэпсэн кэпсэтэр быдан ордук. Быдан ордук дии. Онлайнга киирэн көрүн баар истиэн истиэн хуга баар бир туох үлэһит дьоннор бир параллельно туоргын олоробут индия курдук хорох наадалаах кэннери истиэххэ да хаалыхха хаалыххытын сөп соорозугууга эҥин куһаҕан буолуон сөп сиэспит мөлтөх буолан ханнара харыы ханнара бысты чоччоҕунээн дьэ баҕаһана баҕаһанаам диэ инникитин инникитин туохха наадыйаҕытый бу тыа сирин кулууба туохха наадыйарый именно эн кулуубуҥ мин кулуубум диэ мин Миэхэ хаҥа кулууп наада диэбит буолуом Ото хөп киһи барыта баҕарар хаҥа кулуубу. Ону таһынан холобур бу методическай өттүнэн, холобур эти мастер-класстар өттүлэриттэн иҥин диэбит курдук. Аһатан бу курдук элбэх курстар буолалларын баҕарабын сөп. Маннык маннык куоракка кэлэрбитигэр ыарахан. Ол иһин хотя бы били центральный тухпутугар кэлэннэр маннык үөрэтэн аһаллара эбитэ буоллар диэн баҕа санаа баар. Иһин биир аттестация барарбытыгар эмиэ маннык повышение курсов барыахпытын наада. Оннук. Ол иһин төттөрү-маары кэлэргэ барарга эмиэ туох транспортка даҕаны, туохха даҕаны. Оннук. Финансы да өттүнэн, харчы да өттүнэн, транспорт да өттүнэн өймөкөөн, конечно, ыраах бөҕө буоллаҕа. Аха. Чэ, сөп, махтал, Ульяна Викторовна. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал.